Today is the 13th. 3 days before the 50th commemoration of June 16. In this year, South Africans are celebrating 30 years of a constitutional democracy. But also kule nyanga kaJune, the Methodist hymn book, it's celebrating 100 years since the first print was issued. So it is in honor indeed, a great honor, Jola Executive Nestil Sonke, to be amongst you during this weekend. And I am looking forward to be spiritually fulfilled myself. I am looking forward to learn. I'm not coming as a guru. I'm a disciple of Jesus Christ, always eager to learn new things and always eager to be part of new relationships. I in no way am a specialist kulomba ophambi kwami. Mna ngela xesha ndandamkela ubizo ebufundiseni, I did not know kokuba kuba khona amathuba ye-speech. I thought kuyashunyalwa okokoko. But also at that time, I did not know that there is an animal called connection. Is the only Methodist church in the world. Of course, with convention, but my love was at home because that's where I was nurtured. And so the third Akbasebu Fundisini in the Siwe Brantford. Brantford is in the Free State. I was like, in Kululen, don't ingene. And wabesi tu mongameli auzu pelela. Koba, this is a connectional church. And so I'm grateful to God that the Methodist Church has granted me a platform to say that which I believe God has done through me and in me. Share it with other believers in the Church of Christ. I'm not a speaker, I'm an evangelist. Mna into yam ukukhwaza abantu ndibakhombise ingqalezwe. Lento yokuba ndizawumapha ndithethe ndixakekise uJohn. Into yogaba le. Into yomahlobo le, into yogatyeni le, into yomfundisi uRhasonti le. Into yoJola le. So I just want to make a disclaimer that as banditeta, kulento ndizayithetha, I'm not going to expect any of my colleagues to ask me a question. Instead, I'm expecting and I'll be looking forward to my colleagues to assist me simplify without minimizing the content of what I'm wanting to present to you. Now, this session is going to be interactive. It's going to be interactive. I'm learning from you and I'll be creating a space for you to learn from me. And so, elixesha ufumana iprogram ufumanisa intoba ukusuka ngolesine kukho ababantu abaplaniweyo naphezolo kukho abantu baplaneyo wazawuthi ga today
wafumana uba namhlanje iqala ngogaba egqibezela umba wa-yesterday eza kwelanywa ngumandindi kuzawuze umfundisi utiri wabo kuze bani John ekugqibeleni kuzugateni ngeli xesha ubujonga u-11:30 ubona igama likamfundisi uMandindi kukho into ethi spreading scriptural holiness, reclaiming Wesley's evangelism. What struck you? Ufikelwe yintoni exesha ubona itopic? Masiyeke lento kokuba kukho umuntu ebezawuthetha ngale topic, but ngeli xesha nje ubona itopic njengomshumayeli waseWC spreading. What struck you? Cela sithethe. Ndiyazi beli xesha betshilo uJola on a Saturday imini yomngcwabo, so don't be too serious. We are not in a funeral. The session is very, very interactive, so I'm expecting you as abashumayeli, because I want to believe niqale le convention before nifika up. Yeah. And so kuthe xa nibona program na researcher, so that you come here to make a contribution yourself. By the time you see the topic, what crossed your mind? Kukho ntoni apha ebhodini ngoba anisandiwa yalo. Imani lo mzalwana apha ngoba abantu bajonge ubuso balo mfongo. Ake nibucimo kwangoku because he is competing with me. And I really want your attention yaba bashumayeli. What struck you? Bashumayeli, let's talk. El xesha ubona theme spreading scriptural holiness. Just stand, don't greet, just stand and hit. Ulindeleke into yobana sibushumayele njani ubungcwele belizwe kaThixo ku-2026 kweli xesha linje. Okwesibini, yintoni enokwenza umshumayeli nge-10 minutes to 15 minutes ashiye umyalezo ocacileyo osekelwa zizibhalo? Ngoba ingxaki esikuyo ngeyokubana siye singohluli umshumayeli kwindodana, and kube kulindelekile uba umshumayeli asenze into yobana ke kuloshumayela sishiyeke sicinge uba uthini. Right. So there are no right and wrong answers, but go straight to the point. Yeah. Just give me a word or two. What struck your mind? Ndacinga into yoba mhlawumbi uzosifundisa nge-Wesleyan sermons xa sizilinka nee-social ills esifeyisene nazo kwii-community esikuzo, because ngexesha kaWesley bekungekho zimeko zee-drugs, bekungekho ziprostitution. So ngeli xesha lethu ke lobushumayeli bethu xa silinka ke ngo-Wesleyan sermons ule context yethu. All right. So you were expecting to be taught more based on the Wesley sermons. Omnye uthini? Just go straight. How can I be able to make them understand the Wesleyan teachings? But specifically, how do you make this scripture relevant for indlela abantu understand that? So its desire yako is to understand the relevance of the scripture in this time and day. Omnye uthini? Ogqibela. How do we practically take scripture into the world? Like this badge bothers me. The world is my parish. And the Wesleyan
way of doing things was that he went out to the world, and I think that is a challenge that we're currently facing, and I'm hoping to get some nuggets and tools on how to make this happen Sure. and not just talk about it. Sure. So sigqithile kule question. Ndiyazi baba Shumaili, like all groupings in the church, you take long to come on board, and umuntu xa seyivala kungona izandla ngoku zithi. So I'm going to manage. So xa ndipresenta ndicela react immediately, because xa kufika kwithuba lokuvala ndizawuvala. Were you seeing this theme for the first time? If no, where did you see it before? So ndibalisela, just say endaweni ethile ungayenzi ibala. Shumai? I saw it in the Wesley studies. In the Wesley studies as a preacher. So it's not a new theme. No. So what are you expecting ke? Le nto indala. Awuqala ukuyibona. Probably during your training as a local preacher, you went through this. Nangu president uyayibuyisa. Ingabe upresident ucinga uba asikho fit enough bethunana ukwenza le nto. What's your expectation then? Shumai? It ndicinga uba maybe uba ilahlekile, there's somewhere missing. So today we have to reclaim what was there. Reclaim. So means okay. Okay. All right. So uJola ngelixesha enza i-presidential message kule program, he says this year's convention's theme is "The world is my parish." And he says this is a powerful declaration by John Wesley that challenges us anew to embrace the expansiveness of God's mission. He further says, it is a reminder that ministry cannot be confined to the church buildings, traditions, or comfort zones only. He says, this is a call for us to go beyond familiar boundaries with the gospel, going into communities burdened by poverty, crime, violence, hopelessness, division, and spiritual hunger. And by the way, Jola, can I take the... Yabulela. There's a mistake that will be chased. It is not correct to say there were no prostitutes in John Wesley. Yeah. There was plenty of prostitution. Drugs were kritisaka. Crime, abuse, all the ills that were there. It is just that they are elevated ngexesha lethu. Ngela xesha bezenziwa, kodwa zingenziwa ngohlobo ezenziwa ngalo today. So John Wesley had experienced exactly what we are experiencing, except that at that time his consciousness did not allow him to keep quiet. During the course of the 30 minutes or 40 minutes going forward. So Utu President Kai Kebeze, this theme speaks meaningfully into the broader connectional call to relocate and reposition for mission and ministry. For the other side awaits. And so now I want to begin with an assumption. Eti sonke thina silapha sinayo information regarding the early days of Methodism. I want to premise my introduction kwinto ethi thina sonke silapha siya understanda ukuthi uJohn Wesley nomfowabo uCharles babe nexanduva through the grace of God
to be the vehicles of spreading holiness. So, eligameleti holiness. My next question. Ka ubona holy, what comes to your name, to your mind? Ka ubona holy. Yes, ubungcwele, yes. But what comes into your mind? Ka ubona igama ubungcwele. What comes into your mind? Teta numbers again. Just stand up and when you see igama ubungcwele, holiness or holy. Ushmal better mama says ngokula sobabili khona. Umphethe sho wasekhaya tata. Kukho la ndawo ukuthi sihlale inhlanga ebhedeshikile nebunqathu nebunyulu, which is that is holiness which we expect to live. Okay, but holiness, what is it associated with? With Holy Spirit. But still that's holy, good spirit. And I'm asking the part holy, what is it associated with? With God. Yes, Mshumai. With cleanliness and purity. Right? And then, Mshumai, are those the only few things that holy and holiness is associated with? Now, dicela sikhome elikhulu. Endiyawucela uba silithule sihleli phansi. Ukwenza uba singabethi ibhiti ngoba ayiloculo lebhiti kakade. Umzalwane ongicedayo. No, ayizuwa. No, ayizuwa. Dicela sicula love divine, all love excelling, sihleli phansi. And xa kucula love divine in the church gatherings, uxutywa no Nkosi yami ubundithanda with that tune. So we'll have first stanza ibe English, second stanza ibe isiXhosa, third stanza ibe English okanye Afrikaans. So ndicela elithuba as we begin, let's sing together bahlabeleli sincedeni sicula love divine, all love excel. Divine, all love excelling, joy of heaven to come down, feasting us thy humble dwelling, all thy faithfulness is crowned. Jesus, come, upon compassion, pure and pardon, love the heart, visit us with thy salvation, enter every trembling heart. Thy loving Spirit into every troubled place. Let us all in the inherit. Let us find the promised land. Take away the love of sin, Alpha and Omega being, end of faith as His beginning, set our hearts and liberty. Come on, mighty to deliver. Let us all thy love receive. Make thy presence there be with us evermore.
sing. Let us sing. Thy great salvation. Restored in thee. Takes from glory into glory. We take our place till we come. Our crowns before thee. Lost in wonder, love and praise. Amen. I wish I had requested to Jola to find somebody to give us a direct translation of this particular hymn. Because this hymn sums up for me the holiness of God. You see Bashumaili, di khalela okokba si explore the holiness, so that a little later then we talk about spreading, because you can't spread what you don't know. Ububanzi bale part kukulungiswa silungiselelwa to spread. Now to spread is to proclaim. To proclaim is to let know and evangelize. Wonke lo magama. And so Apaku holiness I'm going to be using, because that's what John Wesley does. He was using holiness, perfection, sanctification. He was using those terms interchangeably. So when I say Christian perfection, I'll still be talking about holiness. When I say holiness, I'll still be referring to sanctification. So ungalahleki xa ndisebenzisa lo magama, because that's what John Wesley was doing when he was addressing himself on the issue of holiness. But before sifika apho convention, mna kwi-society endikhule kuyo, holiness, xa kuthiwa, okay, it was never associated with God from the beginning. Because ndikhule mna kwi-era apho kukho abantu who are better than others. Uyabona igama elithi priest. Priest was igama isolatayo kwabanye abantu, elikwenza ubukho bakho kuthiwe lo mntu ungcwele. So ubungcwele ixesha elininzi kwi-society yangasekhaya bebu-associatwa nomntu. Bebu-associatwa nomntu ohlale serious, ongasoze umbone encumile. Othi xa kukhona abantwana babalekayo apha ecaweni, ubone ngobuso bakhe butshintsha okokuba uyayicaphukela le nto, ngoba yena ungcwele, yena nguye ongcwele. Hayi le ndawo aze kuyo, hayi lo mntu aze kuye, nguye ongcwele. And akafuna ubungcwele bakhe buphazanyiswe kukwehla nokwenyuka kwabantwana. Ubungcwele bebu-associatwa nomntu onxibe ngohlobo oluthile. Oh my God. And so bekuthi xa sikhula xa kuthethwa ngobungcwele, we thought this is something we cannot attain. Ikude nathi lento yinto yabantu abathile. Funeka ube uzalwe kwazi banibani, ngumazi banibani ukwenzela uba ube ngcwele. Ayonto yabantu nje. Kufuneka ube ufunde endaweni ethile, funeka ube uhleli okanye uhlala endaweni ethile. And so lonto yacreate umsantsa phakathi kwethu negama obungcwele.
De kwafika ixesha le-confirmation. Read these passages. Leviticus, mshuma livula Leviticus 2, omnye avule Matthew 5, omnye avule Hebrew 12. But kala Leviticus 19 verse 2, please. And then Matthew 5 verse 48, mshuma lesibini lo. Matthew 5 verse 8, and then let's start to Hebrews 12 verse 14. But Leviticus 19 verse 2, Matthew 5 verse 48, and Hebrew 12 verse 14. In that order, please. Leviticus 19 verse 2. Nangumbobo bamba. Thetha kwibandla lonke konyana bakaSirayeli uthi kubo, yibani ngcwele kuba ndiyingcwele mna Yehova uThixo wenu. Thetha konyana bakaSirayeli uthi kubo, yibani ngcwele kuba mna kutsho uThixo. Matthew 5. Ngoko yibani ngabafezekileyo njengoba uyihlo osemazulwini efezekile. Yibani ngabafezekileyo, be perfect, just as your Father in heaven is. So if we are going to spread holiness, it must be scriptural. Hence, we're talking spreading scriptural holiness. We are not talking holiness on the basis of how abantu see it. We are talking holiness scripturally. Ngoba nguThixo othi bani ngcwele njengoba nam ndingcwele. Athi uThixo yibani ngabagqibeleleyo, be perfect. And now we need to, okay, let's take Hebrew. I'm getting ahead of myself. Hebrew 12, 14. Okay. Kuthumani uxolo nabo bonke nobungcwele. Ekungekho namnye uya kuyibona inkosi engenako. Now that's scary. Iphathi yokugqibela ithi akakho namnye oyawubonana noThixo angenabo ubungcwele. Now you can be a bishop and do what other people perceive as beautiful. But if you're not holy, you can be a preacher, you can be a class leader, you can be anything and anybody. But the key for you, according to Hebrews, for you to be able to see God, you've got to be holy. Now, holy does not mean sinless. Holy does not mean without faults. Oh, you need to finish a better along. Holy does not mean you don't make mistakes. But holy means you are conscious of who you are and to whom you belong. You are conscious okokuba lo obelonga kuye ungcwele, and the expectation yakhe ile yokuba wena funeka ube ngcwele. And so you strive for perfection. You strive. Every day you put your right foot forward in an attempt of becoming perfect, in pursuit of perfection. Not because you want to be better than other people, but because holiness, its definition here, holiness, the root meaning is cut,
C-U-T, cut. That's the root ka holiness. So holiness is something or somebody who's been set aside. It's somebody who's been separated from the rest. It's somebody who is distinct in his or her behavior, because that person has been cut from the rest. Akutsho yena akahambe sithi ebantwini disindisiwe. No, abantu babona inkambo yakhe, abantu bamamela intetha yakhe, bagqibe ngelithi umuntu ophethe iBhayibhile yakhe makavule Exodus 15 verse 11. Now, this holiness that we are going to spread must be scriptural based, so that we spread scriptural holiness. It must be based on the scriptures. Exodus 15 verse 11. Read, please. Better, man. Awesome in glory, working wonders. Pinda. Okay. Who among the gods is like you, Lord? Who is like you, majestic in holiness, awesome in glory, working wonders? And so, siku Sunday school, siku confirmation class, sometimes without understanding, sisithi akekho fana nawe, akekho fana naye, akekho fana naye, Nkosi yama. We are acknowledging Kuti, who in the whole universe is like you, Lord. Ubano njengawe, ngoba wena ungcwele. At Isaiah 6, xa ithetha ngokungcwele, athi ngela xesha lokusweleka kwenkosi uZiya. Now ibali lala ndawo lithi uZiya did something wrong in the eyes of God. What inkosi and is successful in that? Wangoneliseka isuccess yakhe, wada wafuna izinto ezikude naye. Wangena etempileni, wangena emva kwenkuselo, wafuna ukwenza umsebenzi womKristu. Kanti uzawubethwa nguThixo. Lithi ibali lale ndawo, uIsaiah was in the temple. Weva kukho into eyenzekayo emva kwesikhuselo. Ngelixesha konzakaliswa lo ngonelisekanga qala yile nto successful kuyo. Wathi xa eqoba through the curtains, uIsaiah wasibona isidumbu okanye umzimba kaIsaiah ulele phansi, kodwa ngaphezu kwawo wabona ukuphaphazela kwezilo. Ithi iBhayibhile ngamaphiko amabini zimboza ubuso, ngamaphiko amabini zimboze inyawo, ngamaphiko amabini zabhabha. Uthi zamana zisithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi izulu, ngoba lo Thixo is holy. So, when you spread scriptural holiness, it must be scriptural based. Yabona kuhle ukwenza imizekelo. Uthi ngapha kwilali yasekhaya. But xa uzawuphelela apha ungayibuyiselanga the Bible, you leave people confused.
bacinge okokuba ubungcwele yinto yaselalini kanti ubungcwele yinto kaThixo, ubungcwele nguThixo. Xa sifika kwiphathi ye-spreading, ndawufuna sithethe ngoba singabashumayeli. Now, kwixesha lethu lobushumayeli silindeleke okokuba at least sithathe at the most 15 to 30 minutes epulpit. John Wesley was preaching for an hour. John Wesley was preaching for an hour. Lingekho iculo, amaculo seculiwe pheli nje ukushumayela. Ngoba injongo yakhe was to get into the hearts of the people. Yes. And ukuqiniseka okokuba uhlukana nabo bebamkelile uKristu njengenkosi nomsindisi. So I know okokuba apha ecaweni singabantu bexesha. President, andikhululanga mshumela, I was just making reference of John Wesley ebeshumayela i-hour kwindawo akuyo. So uhlathi ngathi ningamfunela indawo azohlala apha phambi kwami. Uyandihlupha kulaa ndawo ahleli. Now, it is important to understand ukuthi who is this John Wesley who talks about spreading scriptural holiness. Now, phaya kwi-laws and discipline right at the back, kukho lanto okuthiwa i-rules of the helper. Ngubani oyiphethe? You can Google it xa ingekho the hard copy. You can Google it xa unedatha. Uthi nje laws and discipline bese uya kwi-rules of the helper. Ndiyarhalela oyiphethe please because I want to make reference to it. Is it up? Because thank you very much. So John Wesley, in one of the meetings of the church that is referred popularly as the minutes, where he was meeting with the preachers, kwizinto azithethileyo uJohn Wesley said, the world is my parish. And he said, we are called as preachers to spread scriptural holiness in the land. So ubushumayeli bethu, i-message ka-president, is not confined in this building. And uyaconfess uJohn Wesley, uthi kumandi man ukushumayela ecaweni. Ngoba xa kukhona icushion. Kukho indawo endima kuyo elevated. Kodwa ayinguye wonke umuntu ozawufumana perfection ngoba sishumayela to the converted. And then with 12 rules of the helper unalamazo. No palabras no. Appendix 4. Point. I'll give it to you now. Okay, Madispunde will get to this point. I don't seem to see it straight away.
or rules of the help and ndijonge all the debate. Yeah. Ut. Be serious. Let your motto be holiness to the Lord. Avoid all lightness, jesting, and foolish talking. Okay, right from the beginning, it be diligent. Who diligent? Who should Nivil, ibangumntu okhutheleyo. Susolo ukuhleli nje kungekho nto eyenzayo xa ungumshumayeli. Suba ngumshumayeli ofunyanwe qhuba ixesha nje, doing nothing. Susolo uspend ixesha elide endaweni ethile unnecessarily. Uba ubuvakashele utata uMandindi, yiye wenze loo nto ugqibe uhambe. I think be guarded in your conversation and friendships, lest you are led into temptation. Yabona apha ekuncokoleni kwi-conversation, be guarded. Ngoba kaloku ngeli xesha uncokola, it is another mode of spreading holiness. Abantu ngokuthetha ba-associate ubushumayeli bakho nale nto ephuma emlonyeni wakho. And you get judged by your conversation. And people are able to detect the foolishness. Yangafana naye ke. Kwaba bangakatshati, ithi 12 rules of the helper. Sungxamela ukutshata ungakabi ready. Sungxamela ukutshata. Uba ngaba uzawutshata. Believe evil of no one. Yabona xa kufika abantu bathetha into ethile ngoMandindi kuwe, ukakuba uzawusuka apho ungagqibeli ngokuyikholwa qha ufuna ukuyipapasha njengomntu oyaziyo. Uthi uJohn Wesley esumshumayeli, believe no evil. Ngokwasesihlaleni kuthiwa innocent, but ke ngokwasecaweni kuthiwa kaloku ne-conscience. Awuzudulindo kokuba kuthiwa wrong. Uvalo lwakho will tell you, isazela sakho will tell you, because you are associated to the Holy God and you strive, you pursue perfection. Ithi ke le ndawo lebe ndifuna ukuba ndinifikise kuyo. Tell everyone what you think is wrong in them. Sunhle. If ucinga uba khona into wrong ngami iza kum. Niyeva abashumayi? Uba kukho into oyicingayo ngami, suthetha komnye umntu iza kum. Sunhle. At 2.9, be ashamed of nothing but sin. Isono. Ngoba kaloku you are aspiring to be holy. And the God that you worship
It's a holy God. It's a perfect God. It's a spotless God. And so whatever you do, you run away from sin. Baleke ngenya zombie. uJohn Wesley bengayikhuthaleli into yomshumayeli othi xa ujonga izihlangu zakhe isihlangu jonga ezantsi because umshumayeli kufuneka ucoceka kwakhe kusuke esihlangwini sakhe ucoceka kwakhe ngoba kaloku awushumayeli ngomlomo qha your demeanor, your body language. And to be punctual. Do everything exactly at the time. Do not mend our rules. So fika hapa nanti kaba shumaeli kukakuba wena ufuna ukujika izinto. Don't mend our rules. And so holiness is not just an individual thing. It's a communal thing. It's not about me. It's not my thing, it's God's thing. And our God is a communal God. It's God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. It's the God who operates within a community. And God is calling local preachers. I want us Goku to move into the spreading. Akho nomnye onokuza kubawo and it's not holy. So when we spread holiness, Barcelona, we go out of the buildings. Now, kukho lento ekholelwa ngabashumayeli ukuthi amadoda nangoma xhenze nkunkumeni bazayolanda abantu thina indawo yethu nkunkume pulpit. Now ngexesha lika John Wesley there were no maxhenze nkunkumeni. It was the duty and the responsibility of the preachers to go out and evangelize. Now njoba silapha we are coming from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 seconds. Are they 15? 15. We are coming from 15 different circuits, 15 different contexts. And the system of evangelizing will be different. Now, abantu abahlala edrobheni, abantu abahlala eMobre, mahlo. I need to evangelize the same way as abantu basebooks. Your mode of evangelism, the model will be different. Abantu bonitelena esflat in a town, ni phakamise iboard, ni mekhona yendlela ni khwaza abantu esflat. You can't do that. You can do that in the township and in the village. And so the context must determine how you spread holiness. So your approach in your context determines how you evangelize. Must take again, there's 15 different modes of evangelism. And must call it down. Go back to the secretary town. AP secretary comment. Weinberg. How do you evangelize? Opilam Bob. Oh, preacher's voice. Phaya umfundisi ngokuba kaloku oonoteksi bethu bayaqhuba till phaya. So siqala from a taxi rank. Nenze ntoni? Siqale phaya ngemvuselelo sishumayele ilizwi likaThixo.
ithi nonoteksi abasalindile ukuthi iteksi zigcwale basondele apha kuthi sibanike umthandazo before sisuke kuloo ndawo simke apho siye ku-the next taxi rent yamakhaladi kamandi phaya it's mix up phinde nalapho ons gee hulle die Here se woord en ons lê hande op hulle wat markeer om hande op te lê. Yes. So a while back, they have identified taxi ranks as the spot that needs evangelism. Kwaya kwi-second meeting, ungabisa taxi rank, please, sesiqedile. Listen, Shumai. Enkosi bawubishop eCape Gateway thina sise kasi ngamatyotyombe kunye ne-RDP houses. Okokuqala sine station anyane esincincinane sinaso pha sokusakaza eKraaifontein. So into esiyenzayo sicela umshumayeli every day ozovuya kwesa station ekuseni sivuka eKraaifontein area ematyotyombeni kunye naselokishini i-RDP. Sibe nexesha loba singabashumayeli singene door to door singabashumayeli sixelela abantu uKristu onceda abantu. Singena ke ikakhulu kwaba bantu bangena addresses bahlala ematyotyombeni ngoba abantu abayana njengoba behlala phe ematyotyombeni ayamfuna uThixo. Qha abantu fumaniseke njengoba bephaya babekhonza bafike bakhonza ematyotyombeni sifumane njalo imiphefumulo bakho. Enkosi. Yes, ndiyazibona izandla ndiyetyisa kaloku xa usanda uthetha. I need to reflect so that I understand how do you spread holiness, because holiness is God, and we have said no one can see God without being holy. And so xa ufika kumetyotyombe uzondixelela ngoThixo holy ndilambile ndingaphangeli ndigula ndigulelwa. How do you package your message esumshumayeli? So umuntu ozawuthetha ndibuyele kuwe mshumayeli ndenzela uba siyithathe going forward, and then ndenzela uba contextualize your evangelistic approach, contextualize it based on spreading scriptural holiness. Ungafuna ukuthatha ibrush eyodwa upende wonke umuntu. People have different challenges in their own lives, and so when you come as umshumayeli in a door-to-door situation, what's your approach? Phakama nje uthethe. Enkosi Mongameli, thina eFalls Bay si-involved ne-Kairos Prison Ministry ene-mainstream ezintathu. Lo mbhobho please mawurove. Egama lawo ngurove. Yeah, egama lawo ngurove. eFalls Bay Secretary. Hold it, Mshumayeli, hold it. eFalls Bay Secretary si-involved ne-Kairos Prison Ministry. On. Okay, kwaza ke Mshumayeli the meeting. Si-involved ne-Kairos Prison Ministry ene-3 streams. I-Kairos Prison Ministry inside males, i-Kairos Prison Ministry, women outside the prisons, i-Kairos Torch, which is involved with the juveniles. So sihlulela ngolo hlobo obo abanye abangothatha aba-involved basebenza ngamabandla inside i-prison. Sibeke thina abanye bethu si-involved kwicandelo le-youth abase-prison, si-encourage abantwana because we believe they are the image of God. Kwezandawo bakuzo laa meko bakuyo bazigaqele kuyo abanye babo bakwezandawo not because bebefuna bapha, because of i-gang ebebejobene nazo. As a result ngoku basezi-prisons ezatshomi bebehamba nazo bengeva abazali babo, ezatshomi ngoku azibaveleli bavelelwa ngaba bazali ebebemane besithi kuye sukwenza ngolu hlobo akwenziwa ngolu hlobo. Okay.
Omnye makanincede ningaconfuse. Try to simplify this for me. Esumshumayeli xa ufika with your evangelism mode or model kule ndawo kuyo, how do you sensitively and consciously carry and deliver the message of holiness? Bible sakethi singqongwe zi-universities. And that's a preacher's voice. So umsebenzi wethu is to accommodate abantwana besikolo, and we show them God's love. Sibanike ukutya xa belambile, sibathandazele xa bejongene nee-exams njengoba bezi-students. Asibasapoti only ezikolweni zabo, but siba-accommodate kwii-premises zecawa, sibanike uthando. Abanye bakhutshwa emakhayeni abo, abanazo even the basics sanitaries. Sinoxanduva lokuprotect izidima zabo phaya eBellville. Bellville leyo kamfundisi uNdlovu. Ukhona ukugqibela? Nazizandla ngapha. Molweni nonke bashukeli basekhaya. Thina mfundisi pha kwalanga uqokelela imiphefumulo esemangweni edumisani. Sesabona sanento enhle esiyenzayo kuba kaloku le miphefumulo ngale ndlela othetha ngayo balambile banxaniwe. Sivule phaya i-meal kitchen esiphakela kuyo abantu before sizabaphakela siba nomthandazo every ngolosithathu. Abanye babo bade bayangena kuthi ecaweni. Ogqibela Mshumayeli, ogqibela. Thina eFishoek sithakethe ezindawo zinesport. Amaxesha amaninzi abantwana benze into ekuthiwa zi-Sunday chills, apho khona badutyulwayo khona kwezo ndawo. Siyaya kweza ndawo sifike phaya sithandaze. Inja njengoba sifike bekhona abantwana, sibaxelele ngoYesu osindisayo oncedayo. Sibaxelele into yokuba ezinye indawo azihanjwa, ezinye indawo esizithagethayo eFishoek sithagethe ezindawo zilala abantu ekuthiwa bangobherhe. Sifika kwaba bantu sibaxelele into yokuba ikhaya likhaya and ekhaya kushushu. Amanye amaxesha sibaphathela ukutya nesuphu, sibakhumbuza into yokuba uThixo ukhona kwinto zonke bebedibene nazo ebomini. Bazi into yokuba umntu kufuneka azixolele, inja njengoba axolele neefemeli zakhe. Senza njalo. Nkosi Mshumayeli. Nkosi. Ukuhlomle kule program yangecawa emva kwemini. Ngathi voice yakho ngeke ndive. Ukuhlomle. Holiness is God. Holiness is not a behavior. It is an identity. Di mahlobo yela zilelba. Di kwa nongo. I had the society yase Ngcotshan. Ngcotshan is in Pongol. Right. Okay, look at the near Yazla. Yeah. So I did not have a car. I did not have a car by then, and I was not wearing a collar because it was not a Sunday. But this year, we offices zika Maspala at Piet Retief. So I was hiking. Okay, so I hiked.
ndayifumana ilift. Kukho lo tata, I think uhamba nowakwakhe ngoba kuhlela umama ecaleni kwakhe. Ndikhwele ngasemva. Ndihlale kanye apha kwimiddle yesiti engasemva. Apha ekuhambeni kwexesha usoluku endijonga apha kwi-review mirror. Lo tata. Sincokola mane ndijonga. Sincokola. Asazana. This is a lift. Athi kum lo tata. Baba. Ungumfundisi. Ndiphike. Ndiyomfundisi ebetheni. Kutheni out of all the professions tata wandifanisa wandidibanisa nento yobufundisi. Wathi lo tata kum uthe akutsho umama waguquka wandijonga. Wathi umama supporting umyeni wakhe. Wathi there's a different presence in the car. Holiness is identity. Ngokungatshongo nto. Because holiness means you've been cut. You've been separated. You don't have to utter a word. Ngokuhlala kwakho, ngokungena kwakho, ngokubulisa kwakho, ngebody language yakho, abantu abazana nobungcwele will see okokuba lo ungcwele. Now, ababantu abandibonanga ndenza anything, abandivanga ndithetha anything, but because I live my life in the midst of the people who are aspiring to be holy, kutsho ukuthi le nto isoloko isululeka apha kum, andihamba nam apha ndihamba khona, unaware. You don't declare it. You can't hide it. Azikho izangoma ngasekhaya. But okoko ndifike KZN, I live among izangoma. And kuthiwa isangoma siyakwazi ukuva umuntu onomoya. Seyikanise eteksini kunye. Uyakwazi ukurhawuzelelwa ngumzimba, umzimba wakhe umxelela uba kukho umuntu unalento endinayo apha. Holiness should be like that. Kufuneka ubungcwele. Umuntu ongcwele akwazi ukurhawuzelelwa. Esithi kukho umuntu apha endlini ophethe lento endinayo. Ngoba uThixo uthi be holy for I am holy. 1 Peter 1 verse 16. Holiness ayiqali ngam, ayiqali ngomakhuluma mntama, yinto kaThixo, inguThixo. It is not a suggestion xa uThixo sithi be holy just as I am holy. It's a command. It's non-negotiable into holiness. uThixo akasiceli to manufacture it. Ayikho semandleni nasezandleni zethu, ikuThixo, inguThixo. Into ayicelayo ukuthi okokuba reflect the holiness. Xa usuka ePietermaritzburg mahlobo usiya eHowick, the very twisty road. Uyayikhumbula uGaba uke wahlala pha. It's a very twisty road, and ithandwa yinkungu. Whether winter or summer, as you go up to Hilton, ithandwa yinkungu. It's a twisty road. It's Department of Transport. It attaches on the road, in the middle and outside, the reflectives that are special. Awuzuzifumana napina as a reflectives, because they are designed for a space that is misty. And they understood about the Department of Transport okokuba driver baza konzakala apha.
So we need a different kind of reflectors. So they've been fixed in the middle of the road. Nasemacaleni. But as our reflectors azizukunceda when your headlights are off. Because umsebenzi wazo is to reflect light back and say to you, ilapha indlela. Nozakonzakala xa ungalayitanga. Ngoba ko reflect, i-reflectors igama liyatsho, they reflect that which is sent to them. They reflect it back. And so uThixo is not expecting us to manufacture holiness. He wants us because yena ukhanyisa ubungcwele, thina sireflecta. And so funeka njalo sibe awoke to the holiness of God, so that as the reflectors, we reflect it back into our community. Ngesenzo nangenhlalo engcwele ebhedeshekileyo nebungcathu. Anti ixesha lami liphelile jam. I've already touched on the response sika Isaiah xa bebona ubungcwele bukaThixo. Now, look at what Isaiah is doing. Xa ebona ubungcwele bukaThixo, he does not applaud. Akaqhwaba izandla. Xa ebona ubungcwele bukaThixo akahlabeleli ingoma. Ithi iBhayibhile xa ebona ubungcwele bukaThixo wathi mbo ngobuso phansi. That's what holiness do. Wanqula. Waqubuda wanqula. That's what the holiness does. Those of us who reflect the holiness of God, we don't do it out of pride. We do it out of humility. Ngoba sisazi okokuba this is the gift of God. We remember that we are being cut. We are being set aside. We are not meant and expected to manufacture, but we are expected to reflect. I've already said it's not about being flawless, but it does not promote continuing in sin. But it is very important, Ogoba, as we reflect the holiness of God, we remember, Ogoti, it is coming from God, because only God is holy. Now, I want you to understand, Ogoba, God does not only possess holiness, but God radiates holiness. Yonke into uThixo ayithukumisayo, it becomes holy. Yonke into uThixo ayithukumisayo. So Moses saw somebody killing somebody. And then he realized, but yo, lolu daba le intervention yami lwaziwa. Wabaleka. Wathatha kubalekeni kwakhe ithi iBhayibhile wafika ndawana thile. Wabona isihlahla sivutha. Kodwa singade sitshe. What if, because Moses is an inquisitive guy, he's a shepherd. Wafuna ukusondela. Watabe kusondeleni kwakhe because he wants to understand, he's curious. That's burning here. But the bush is not being consumed. What akusondela? La vaka lilizwi. Moses.
This is not just an ordinary place. We are talking about a God who radiates himself. And andazi baba shumela xa shumela lo passage. I-message yethu suka sithini ebantwini. But masiyeke. So he comes closer and the voice of God says, take out your sandals, for the ground upon which you stand is holy. Ngoba into enothixo ingcwele. But then Moses takes off the sandals and he enters into a conversation with God. He looks at the burning bush that is not consumed. You see, when God enters your space, you become radiant. Kodwa awuchi ude uphele, but you expose, you radiate the light to the world. As you do evangelism, as you proclaim, people see you burning. Atu Jeremiah akuvuma uba ndithule amathambo am. And so Moses enters into a conversation with God. And God says to Moses, I want to send you to my struggling people. Ngiyamcinga uMoses apha engqondweni yakhe uthi, you see mna mhlekazi uba ubunokundibuza uba ndingubani beza kuxela uba ndingumose mna. Ndingumose mna lo ungumalusi. Wena ungubani? Xa ndifika phaya kwaba bantu ndizawuthi ndithunywe ngubani. The holiness of God, it's high above, it's so deep beneath, it's so wide. Nothing compares to it. Igama likaThixo uthi ndinguye endinguye. Andifaniswa nanto, andifaniswa namntu, andilingani namntu. The holiness of God. When it comes into contact with an individual, that individual must see radiance. And imagine sewuye ebantwini uthi uThixo bathi abantu ungubani. Ithi impendulo uthe ndinguye endinguye. Now the spreading must be scriptural based. Xa sewufaka illustration yaselalini, it must enhance what you have already based on the scripture, because our business as preachers is to spread scriptural what? And that holiness is God. And there's no expectation of being clean necessarily. If you are, well done. But God knows. Atu Isaiah, ndihleli phakathi kwabantu abamalimi angcolileyo nam. So God understands. But God expects all of us as Abashumai to make amends, to make attempts, to strive to pursue holiness. And not to say abantu bazawunderstand ukuthi ndingumntu, kakade ungumntu, but ungumntu that has been cut. That's the difference between you and other people. Mna nawe, we've been cut, we've been separated. We are holy. We are striving for perfection. Article 1 Peter 2 verse 9. You are a chosen people. You are a royal priesthood. You are a holy nation. God's special possession. Gutik ujonga mna mshumayeli. Ujonga wena mshumayeli. Ati you are cut. I chose you.
ke ndiva abashumayeli xa bethetha nabazalwana xa bethandaza bathi ndakukhetha nkosi akho nkosi wayikhetha awunawo amandla. You've got no ability. Because of sin you can't choose. Because of sin you want to run away from holiness. But because the one who's holy is the one who pursues you. Ati kadelanda futhi ekhondweni lam dafunyana nkosi. So it's not you who's pursuing God. It's God who's pursuing you. Right now. And so be careful xa uthetha khona uba ndamkhetha ubawo. Ndamkhetha ubawo. Now amandla okukhetha uKristu. Now exactly. Kanti uyakubona xa ulila njalo. Please. The Holy One unalento yokubiza abantu ababefanele kukulahla ababizi. Ngoba kaloku ufuna ukusulela ubunyulwa, the holiness, the perfection. Afuna ukuyigqithisela kuthi so that then we go out thina and reflect it as we spread Christian scriptural holiness. You don't choose. He's the one who's choosing you. And so holiness determines how we live. Obungcwele determines how we live. You can't strive to be holy and live anyhow. Yacoceka. Nezinto ozithethayo cocekile. Nendawo yakuzo And so when you hear the word holy, subalek, holy, it's an invitation that comes from a holy God. Over the word holy. Don't run away and say, into abantu abathile. Holy is God, and God is for all of us. And God aspires to see all of us embracing the holiness of God so that we are able to go out and radiate it as we spread, as we evangelize, as we go from one corner to another in an attempt to spread scriptural holiness. And so, Kabele, claim and reclaim. Andazi basizayireclaima njani bashumayeli into yokuspreada scriptural holiness. Mhlawumbe umfundisi uTirabonde uzawusinikeza amagqabantshintshi xa efika earlier little later. How do we reclaim? After understanding who God is and what holiness is all about, and how scripture demonstrates to us how we are supposed to be holy, then the next thing is the business of spreading this holiness. How do we do it? We spread how? Now, before you spread, you need to be equipped. We must be persons of prayer. We must have a very close relationship with the Word. Because spreading holiness, the source is the Bible.
You can be very eloquent. Uthi xa uphakama uthethe abantu bamamele. But funeka bamamele umuntu okha embizeni engumoya oyingcwele. And that's the way. So you must be a person of prayer. Mshumayeli ongathandaziyo othatha abantu bakaThixo for granted, ovumbuluka naninina afuna ukuthexelela abantu ngoThixo. People can yabona ngoku abantu esishumayela kubo uthi xa uyivula bangene kuGoogle ngoba bafuna ukuverify kuqala uba ikhona qala le nto uthetha ngayo. But into ebalulekile kakhulu kumshumayeli is to soak yourself in prayer. And spend time in the word. And go into the community of believers and umshumayeli ongayiyo emthendelekweni urongo. Ziphele kodwa zibe ntathu. Unkayikashelwa phi? So prayer, word, Holy Sacrament. Those three things, they fortify you as umshumayeli to be able to evangelize, to be able to go out and proclaim ngoba apha kuwe uphethiswe. And izwi lakho is hanging in the holiness of God. And when you go via the communion table and say, uvujole sithi, kulapho ndikubonayo Nkosi xa ndiguqa esithebeni sakho. So how do you spread scriptural holiness? Spreading. How do you proclaim something that you don't know? How do you proclaim something that you are not convinced about it? Well, amawisila ayenza loo nto. Not John Wesley wade wancedwa ngomhla ka-24 kuMeyi. Uyiqhube okokoko. Kwafika lamhla wavakala esithi ndeva ubushushu enhlizweni yami. Have we experienced that in our respective spaces? The conversion that leads us to transformation, that leads us to sanctification, that then takes us to Christian perfection and give us the ability to spread it. What do we do to reclaim? Tell us nobody. Send Antoni to reclaim. Are you able to reclaim something that you are not aware that you have lost it? Ngoba kunokwenzeka okokuba sihamba nje lonke elixesha, we are not even aware that we have lost something. Is it possible about that's where we at? So as we go conscious of the fact that we've lost something. Ngoba sijikela ngapha siqhwatyelwa izandla, sijikela ngapha siqhwatyelwa izandla, sithi sehle pulpit kube khona abantu abasibhambata emgqeni singene emagxeni besithi ayubethile mzalwane. And so we think okokuba we have not lost anything. Atu John Wesley, just before his passing on, and I'm not afraid. Because the movement called Methodist will continue to exist. Into endibethisa ngovalo. Now qhubekeka nje ngeqela labantu abangenamandla. Who do not have spiritual punch. Please, Bazalwan. Please.
So kwabefundisi apha xa sithetha ngamandla bathi abanye babashumayeli abanamandla bafana ne-Kaizer Chiefs, and so ndinqanda loo nto. Nqanda loo nto. Sanumngqina into engekhoyo ndiyaninqanda. Nqandekani bazalwane. How do we spread? Thethani nami bashumayeli. Leliphi iqhinga onalo njengomshumayeli? Now spreading does not mean preaching necessarily. There are many ways of spreading. Thethani nami mshumayeli. Briefly, please. Enkosi Bishop. Listen, Silele Bishop. Enkosi Bishop bese ngibulisile. I think ukuze ngispread eqala mangiqale njengoba iphuncukene nayo nina iholiness kaGod. Ndizifune mina nomshumayeli. Then ndizithobe ukuthi ndikhumbule ukuba uThixo wayendibizele njengomshumayeli emsibani. Betha ungabi sapulisa. Enkosi, ukuqhubekeka kule nayithethayo, enye into esiyidingayo is to soak in ourselves sizile, so that uThixo asiphile into yoba ufuna sithini, then we will go back to where we're supposed to be. Asizili senze izinto njengesiqhelo, uThixo mkile kuthi asinabo obudlelane naye, so asizokwazi emkile kuthi. Jola ubone ntoni kubashumayeli baseKapa xa uthi guys let's reclaim? Ubone ntoni? Enkosi ndiqaphele uba kukhula itendency yoba zi-motivational speakers. People take the podium, they think of babizelwe uba bathethe i-sweet things that needs to massage people phaya kwi-congregation. Akusekho sense yanguquko, akusabizelwa abantu bomngcweleni, kuthethwa le nto funeka iviwe ngabantu bazothi abantu uthethe kamnandi. As a result, kwezinye icawa kwayipulpiti isusiwe ayikho, kube kwitafila ineglasi yamanzi nemic. So it is the platform for motivation, not for preaching. Ngoba kaloku there's a difference between motivation and preaching. Preaching is confrontational. Umuntu xa ushumayela. Awuthethi kamandi ngoba ivangeli lelenguquko. So you can't sweet talking. uJohn Wesley bengquba amanxiwa. uJohn Wesley bengquba the prostitutes. uJohn Wesley bengquba the farmers ababe perpetrator slaves. uJohn Wesley bengquba the judges who were judging unfairly because ebesebenzisa ivangeli to challenge. What do you do? I think also we need to be more practical. Lento siyithethayo masiyibonise abantu mabambone uKristu apha kuthi. Uphuma phandle senze outreach sibonakalisa ubungcwele apha kuthi. Abantu baxa besibona abantu siye kulaa nto esidla ngoyibuza ukuthi if ngenye imini kungaze kuthiwe lesekethe okanye iwisile ibhobhile ayisekho, bakhona nabantu abanokhalaza, bakhona nabantu abanoba affected kungabikho kwamaKristu. Inkosi. Funeka siyibonakalise ngokuya ebantwini, but more than ukuthetha babone izenzo imisebenzi.
Better for them. Ayo yam. Bendifuna uxhasa le ndithethwa ngu-preacher apha phambili. Ndiyibone loo nto kwi-community yaseHanover Park. Kukumvangeli wethu opha. Icawe yethu is in the middle of two gangs, the Americans and the other ones. Ukuze abantu bayibone icawe ukuba ngaba it's spreading scriptural holiness. I think as abashumayeli we need to go and visit siyobona pha ukuba ngaba practically what can we do. Ndisuka kwi-circuit eselokishini njengoba betshilo upreacher izolo ezigosa lapha kula society bekuqhekezile ecaweni izolo linye. We are now repairing i-mess ebiyenziwe ngabantu abahlala around the church. And I think one of the reasons is because there's nothing that we are doing to spread holiness so that they don't vandalize introgative. Because Tina, we are not spreading that. And I think practical things like what Umvangeli Chumo is doing can start to show ubangabasi ngubani na in the community course. On izandla zininzi. On izandla zininzi. Yes. Ndifuna ukuthi mina siyaziwa ekuhlaleni kwethu. Unjalo abantu bathi bawusibona babe nethemba. Ndishiswe into yokubana ke ungathi ngokungazazi wena into yokubana uqibile ukuspreada holiness. Uve ngomuntu enkonkoza kwakho ezokuthi ndicela into etyiwayo ndilambile. Uqonda into yokubana ke ngoku wena ucinga fana uzazi but uyaziwa into yokubana unguloo mntu wenza loo nto. Umuntu ophethe ilizwi likaThixo. Ungayiqwalasela mfundisi xa uhamba ungena kwezirhanga zalapha ekukulethu. Uthi xa ungena erhangeni bathi otsotsi sebemile ngolhlobo ngoba bayahlulelana omnyama engapha. Uvele wena ungene apha kule rhanga. Uthi sawungena thini ngolo olithi. Uyazi ke into yobana ivangeli kaThixo ihamba nawe njalo uyiphethe iyagungquza pha kuwe. Uthi ngoku mhlawumbe sekurojwa apha eteksini lukhwele kuyo. Thini usikubalungise mntanam ngena kwesasitulo singaphaya. Kanti ngexesha kuyarojwa. Uthi xa isehamba iteksi uve kuhumzelo apha eteksini. Hey sirojiwe. Ndiroji 700 athi drive. Athi mntana ndiroje zombini ifowuni bendisiphethe. Wathi ke hayi no ibisenzeka phi le nto ngoba lonke ixesha xa uspreada into yazenzekela. Now the last part is very crucial. Mouse spread awulindi okokubibe nguwe okuphumelelisa spread. Yeah. You just spread. Umnini intsimi uzawuhlumisa. So as we do it in our communities, masingafuna ukunyanzela abantu eliguqukwini. Masivangele, siproclaim, spread and allow God's space. So the last part is very crucial. Briefly, Tatam, please. Bishop, an appointment. Nabafana baphethe ezintwana senze extortion.
ezimbini zazo phaya eKhayelitsha sendike ndahlala nazo ndabuza impilo kuzo baniphila njani, bachaze baphila njani. Ndaphawula into yokuba bayandazi bantu noteksi. Ndaphawula okwesibini bayandazi into yokuba ndingumshumayeli waseKhayelitsha phaya eVolksburg, ndinguvayisi wabashumayeli. Bake bandibone nakuTikTok. Sincokole ke ngalo msebenzi, ndifuna ukubuza ngalo msebenzi niwenzayo. Bachaza very crucial things, nezinto ezibaphembelela into yokuba benze la msebenzi, neriski yabo ekubulalaneni nokubulawa kwabantwana babatreyinayo baba-influence babadropa esikolweni ngakumbi from grade 11, because they are like a different over uku-influence abantwana for le nto ngokuikhulayo babaqala from 11 years up. Baqale ngongathi babatreyina for ibhola phaa ezilokishini kobana sihlala kuzo. Painful mfundisi into yokuba singakwazi uzi-associate nabantu. Nda-identify into yokuba these two sendivena into yokuba bazalwa bene-background yobuwisile. Omnye umama wakhe was a single mother, kodwa umama wakhe wamphehlele lapha ewisile. Uyabulaleka xa bona abamama benxibe izivhatho okanye isinxibo ngolu hlobo, kodwa kuba sewazinikezela ku-soft life ecinga futhi noba ndingajika ngoku ndizabulawa zitshomi zam. Ndawugqiba kuba imasithandazi sathandaza. Andifuna go further Mongameli, ingase into yokuba le topic uyithethayo singayithathi for granted, because sihlala nabo bethengisa drugs, sihlala nabo bemonitorisha abanye abantu abazi-human beings abazalwe ngabanye abantu into yokuba mabaqokelele imali ezishophu, okanye uba kufuneke kuphathwe imoto eyipolo kufuna icambo okanye i-engine yayo ubani, bahamba abantwana bawo bezirobhotsini, risky at that age, benza into esistrenuous kwi-community. Nokokuba uba siyoyika kakhulu bazalwana kusebenzela uThixo sawufa singekafi, kanti baninzi abantu esinokubasindisa just uncokola nabo. Izangapha please Nombo. Now let developer this part ekugqibeleni. Ithi into kuba thina ngababa amadodana singabashumayeli. Our evangelism must be strategic. Utatu Vice uthi he needed to embark with research to understand so that the intervention it's practical and measurable. So abashumayeli Jola apa estilini, when we have identified indawo where we need to spread scriptural holiness, ithi funeka sithumele intlola zifika zijonga injani inhlalo, so that we prepare our approach and our intervention so that it addresses, it scratches where it hurts. Singafiki sifake bandage esilondeni siphinde sihambe. Izandla bezikhona Jola, ndiyajonga Jola. Siphi better than bendifuna nje ukwayama mna apha kuJola kulo how do we spread. Mongameli, ndiyacinga ngoba iqala apha kuwe usisiqu
xa ndiphuma mna e-eriyeni yam abantwana abakhule ndikhona noba bendinjani xa sele nditshintshile babona apha kum Mshumayeli ndiphuma ndithethanga ndiyaziphumela. Uyabona umzekelo, mna ndandingakwazi but ndakwaziswa zezi ntwana zincinci zaseDurban zifuna ufana nawe ngayo yonke into. Now xa ndiphuma azizungafuna ufana nam njengomshumayeli othetha izinto ezinokuphilisa the community. Now yenze ke ngoku into yoba iqala apha kum laa nto, andikayi komnye umntu. Okwesibini, mandithi xa kuphuma into emlonyeni wam ndingacengi bani, because iBhayibhile iyinyaniso. Ingxaki yethu thina especially thina nje bashumayeli, icebo losindiso sithi xa siluwisa singalithethi ngokunyanisekileyo. Besimamela iBhayibhile study apha izolo, uthi amanyala ebekwa yiBhayibhile ungafuni uwatyhila because kuzawuthiwa uthetha into engekhoyo. iBhayibhile iyinyaniso yonke, but ndifuna umasaji bani okanye ndifuna umasaja abantu endishumayela phezu kwabo ngelo xesha. Uyabona ndithi njengomntu okhulele eBhayi, le nto yoRoskama ayazi abefundisa abaninzi, ayikhethi bala mntu. Kuba kufuneka kunqunyulwe phezu kwesono esisapha, kunqunyulwe phezu kwesono, ngoba uThixo usifuna sirayithi kunqunyulwe phezu kwesono. So ndizama ukuthi ke mna ifinyaniso kaThixo sinoyibeka, ndidla ngotsho nalapha koJona ndithi, hey, usibethe isono ingathi awusityi. Andithi uyasitya kodwa usibethe isono ingathi awusityi. Now iyanceda ke laa nto kumshumayeli. Le nto ubuyithetha ngayo asikho perfect, but xa ulibeka icebo losindiso unqumla phezu kwalo, lingacengi wena siqu, lenza into yoba ivangeli kaThixo ithi seyibekiwe, because sinento yothi ama-7 days abhetele kunathi. There's nothing ebhetele, but balibeka ngoku besitya, banqumla apha kuso isono. Nkosi. Mawusiyo